kuko ayo masezerano amaze kuba yuko abarundi bashobora kuja muri Serbia batagomvye kuja mu bintu by'ukuri haniki. Abarundi benshi baciye bagenda. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Duciye bugufi imbere y'inyonga zawe wohora Imana, ngo tugushimire ingene watugiriye neza umwanya wose tumaze, watugiriye neza tuvana mu bingi itandukanye mu wese mu izina ryiwe n'ubihererwa amashimwe n'icubahiro. Dukundire ngo tugushimire ingene watugiriye neza umwanya wose tumaze, watugiriye neza tuvana mu bingi itandukanye mu wese mu izina ryiwe n'ubihererwa amashimwe n'icubahiro. Dukundire tugushimire ku gihugu cyacu cyiza waduhaye ukagitaka ibyiza ngo tubandanye dushobora kubaho. Nuko rero Mwami turakweretse n'indongozi waduhezagije, duhereye kuri Sebarundi n'umuryango wiwe, ushishikare kubagirira neza, ubahezagire, ubahunde imigisha n'imihezagiro, kugira ngo Mwami uhoraho natwe abarundi duhezagirwe. Turagushimiye rero ko turi hano muri kino kiringo, tukweretse abaturongoye imbere yacu, duhereye kuri Nyeniteka mukuru n'amankenguza nshinga amateka n'abamufasha, tukwereke rero na twebwe utugirire neza. Tugusavye inkomezi muri kino kiringo wadutoreye, uzuduhe ubwenge n'ubwitonzi ushobore kurangura ibyo wadutoreye watoranije. Tukweretse rero n'abaheruka gutoranya abone tubasabiye ibigisha n'imihezagiro, uzubagire neza, ubaha ubwenge bwo kurangura neza ibyo wabatoreye. Nuko rero tukweretse n'umwe wese ari ngaha aye mu izina ryiwe, ubahunda amahoro yawe, utugire neza, duhe umutekano uvuye mu ijuru, byose ibikorwa byategekanije bize kuranguka mu mahoro yawe. Tubigusabishije Yezu Kristu umukama wacu. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Ku izina ry'Uhoraho tubaramukije, dushimira Imana ko yadufashe tukaba tugihema, tukaba dushimira n'uhejeje kudusengera. Murazi ko Serbia tuba dusa dufise amasezerano y'imibano, ariko ayo masezerano nubwo arameze neza twebwe abarundi ntitwavyishe, kuko ayo masezerano amaze kuba yuko abarundi bashobora kuja muri Serbia batagomvye kuja mu bintu by'ukuri haniki. Abarundi benshi baciye bagenda, ahubwo Serbia bayihindura inzira yo kuja iburaya, mu bihugu by'iburaya. Hageze rero aho Serbia duhamagarira tubwira iti nimuhagarike, ati amasezerano turayasa kuko abarundi bariko bakora ivyo tutumvikanye. Murabona ko rero twongeye kugira yandi masezerano. Aha naho nyene murabimenye, no mu n'ibindi bihugu twagiye tugira amasezerano kubijanye no gufasilita, avoir des facilités, kugira ngo tuje dutemberanira. Abarundi twebwe dukurikiza amategeko, nimuce mugenda kugira ngo mu profite opportunité kugira ngo tuvyifatemo nabi, noneho ibyo bihugu twajyanye babe obligé, twajya amasezerano babe obligé yuko bihagarika. Nukuri birabishe kumva, birabishe. Kandi ibihugu biba bifise la bonne volonté yo kugira ngo dukorane, ariko abantu bagaca bagenda, abantu bagaca bagenda bakahindura. Murazi ko Serbia tuba dusa dufise amasezerano y'imibano, ariko ayo masezerano nubwo arameze neza twebwe abarundi ntitwavyishe, kuko ayo masezerano amaze kuba yuko
abarundi bashobora kuja muri Serbia batagomvye kuja mu bintu by'ukuri haniki. Abarundi benshi baciye bagenda, ahubwo Serbia bayihindura inzira yo kuja i Buraya, mu bihugu by'i Buraya. Hageze rero aho Serbia duhamagarira tubwira iti nimuhagarike, ati amasezerano turayasa kuko abarundi bariko bakora ivyo tutumvikanye. Murabona ko rero twongeye kugira yandi masezerano. Aha naho nyene murabimenye, no mu n'ibindi bihugu twagiye tugira amasezerano kubijanye no gufasilita, avoir des facilités kugira ngo tuje dutemberanira. Abarundi twebwe dukurikiza amategeko, nimuce mugenda kugira ngo mu profite opportunité kugira ngo tuvyifatemo nabi, noneho ibyo bihugu twajyanye babe obligé, twajya amasezerano babe obligé yuko bihagarika. Nukuri birabishe kumva, birabishe. Kandi ibihugu biba bifise la bonne volonté yo kugira ngo dukorane, ariko abantu bagaca bagenda, abantu bagaca bagenda bakahindura